Di sini akan saya terangkan dan saya tutorialkan bagaimana cara melihat nomor rangka dan nomor mesin Kia Carnival Solar. Oke, kita simak proses melihat nomor rangka dan nomor mesin Kia Carnival Solar. Untuk nomor rangka di sini, untuk nomor mesin harus ngelepas ini manipul ya, karena nanti letaknya di bawahnya ini. Oke, sebentar ini dilepas dulu, ribet tapi tidak apa-apa. Oke, nomor mesin. J3304011 nomor rangka. Demikian, semoga video ini bermanfaat dan bisa mempermudah teman-teman dalam mencari nomor rangka dan nomor mesin. Terima kasih.